Hz par phase. Et sinon, j'utilise du 500 Hz à peu près. Un vieux scanner récupéré avec un moteur. Ce moteur il va jusqu'à une platine d'amplification. Voilà. Avec un GBF, un vieux GBF, une simple alimentation. Voilà. Et un contrôle de tension. Donc je suis à 9 volts 6. Voilà, c'est tout ça sur un moteur par bipolaire.